Bir aylıqqa qarap jasasań, usınday boladı. Brat! Keldiń ba? Men seni menen kórisiw. Há, ustaldı ǵo. Meni menen ketedi, alıp ketemen. Bir ay qarasıp tursa, bir ay. Keyingi ay tuwrılap beremen. Qoysa, 2 aydan beri aldap júrseń, men bar ekenmen. Sizlerge aylıq joq.